Ten tytuł to oczywiście bajt, bo nie będziemy dzisiaj rozmawiać o tej popularnej trasie koncertowej, bo w sumie nie ma o czym gadać. Tylko opowiem Wam o trzech artystach, których łączy przede wszystkim to, że piszą bardzo ładne piosenki. Wydali te płyty dość niedawno. Pierwszym artystą, na którego chciałbym zwrócić Waszą uwagę, chociaż być może znacie go dobrze. Ja poznałem go dopiero przy tej ostatniej zeszłorocznej płycie. Matt Berry, Heard Noises. Płyta wydana przez Acid Jazz Records, jak się okazało ostatnia płyta tego artysty dla tej wytwórni. Okazuje się, że Matt Berry jest popularnym aktorem komediowym, który gra m.in. główną rolę w serialu What We Do in the Shadows, czyli Co robimy w ukryciu. Nie miałem pojęcia, że jest i aktorem, i artystą, który wydał już całkiem sporo płyt. Heard Noises jakoś mi wpadła w ręce właśnie w ubiegłym roku. Jest płytą bardzo w stylu retro, w związku z czym śmiało można polecać ją na Dzień Ojca, nawet ojcom takim, dziadkom nawet. Na Dzień Dziadka też można, bo jest to muzyka dość uniwersalna. Jest to rodzaj psychodelicznego rocka w bardzo ładnych, rozbudowanych aranżacjach, bardzo ładnie, miękko nagrany, z pięknymi echami, pięknymi refrenami. Z dyskretną sekcją dentą, pięknymi melodiami i wszystkim, czego potrzeba, żeby poczuć się tak jak ten nasz artysta na okładce, z rozwianym włosem w ewidentnie słoneczny dzień, taki jaki mamy dzisiaj za oknem. I should be alone. Spotkało mnie kilka niespodzianek, czy tam raczej zaskoczeń. Nie tylko dowiedziałem się, że Matt Berry, którego uznałem za utalentowanego debiutanta, jest znanym aktorem mającym na koncie mnóstwo płyt, to dowiedziałem się jeszcze, że inny artysta, o którym dzisiaj Wam opowiem, czyli Charles Watson, ma także na koncie dużo muzyki filmowej. Między innymi skomponował muzykę do filmu Erupcja, zdaje się, tak brzmi jego tytuł, o którym było ostatnio głośno w Polsce, ponieważ był kręcony w Warszawie, w warszawskich, dobrze znanych różnych miejscach, a główną rolę grała tam bardzo popularna piosenkarka, której podobno każdy ruch był śledzony. Takie to było zainteresowanie zagraniczną gwiazdą, niemalże jak Lucelią Santos. Natomiast Charles Watson, grający przez lata, współtworzący duet Slow Club, wydał 8 lat temu tę oto płytę, Now That I'm a River. Jest to płyta, którą posiadam nawet z autografem pana Charlesa Watsona, z czego jestem bardzo dumny. Płyta jest zestawem piosenek w klimacie może nie tak właśnie rozświetlonym i słonecznym. Są to piosenki
z wspaniałymi refrenami, cudownymi melodiami, płyną jak ta tytułowa rzeka. Natomiast jest to taka płyta może troszkę bardziej melancholijna, troszkę bardziej jesienna. Na tę chwilę lepiej będzie sięgnąć po nowszą płytę Charlesa Watsona, która się ukazała niecałe 2 lata temu. Tutaj artysta prezentuje nam zupełnie inne oblicze. Artyście w międzyczasie uzdrowił się związek i pojawiło się potomstwo. I płyta nosi tytuł Yes i zawiera piosenki w zupełnie innym klimacie, są zdecydowanie utrzymane w żywszych tempach. Nie tyle weselsze, co bardziej podniosłe. Widać, że tutaj to ojcostwo na artyście zrobiło duże wrażenie, ewidentnie przemeblowało jego życie. W każdym razie Charles Watson jest i mówimy tak tej płycie zdecydowanie. Przyda nam się na lato i także zdecydowanie stanie się dobrym prezentem na zbliżający się Dzień Ojca albo dziadka. Trzeci artysta, o którym dzisiaj opowiem, prezentuje nieco odmienny wizerunek męskości. Nie ma tak sympatycznego zarostu i prezentuje się przynajmniej na okładce, no, jak cinkciarz? Tak? Nie wiem. Alex Cameron. Wyciągnąłem tę płytę, ponieważ Alex Cameron już za chwilę wydaje nowy album i zobaczymy, co się na nim wydarzy. 2 pierwsze single są ok. Zobaczymy, co z płytą, bo poprzednia Oxy Music była chyba najsłabszą w dyskografii. Alex Cameron jest artystą z Australii, który na pierwszych 2 płytach, to jest jego drugi album, Forced Witness, który na pierwszych 2 płytach stworzył sobie alter ego, przegrywa, jak to się mówi, życiowego, kompletnego patowca, upadłego artystę, szansonistę o nazwisku Alex Cameron. I na tych płytach maluje wizję takiego życia trochę na krawędzi w świecie stręczycieli, kurtyzan, generalnie półświadka, kasyn, gry, nielegalnych zachowań, wymuszania pieniędzy, molestowania nieletnich. Wiele innych tematów mieści się na tych płytach. I zabawne, i tragiczne, i z poczuciem humoru niezwykłym, choć miejscami mocno krawędziowym, o tak się chyba powinno powiedzieć, bezpiecznie. I Alex Cameron opowiada tę historię Alexa Camerona
w sposób niebywale przebojowy. Każdy z tych utworów, naprawdę każdy, jest ich tutaj 10 i każdy jest absolutnym hitem, ma fenomenalną melodię, potężny refren, a jak wiemy, no, pisanie potężnych refrenów, które nie są, dajmy na to, kopią innych refrenów, to wcale nie jest takie łatwe. Współautorem muzyki na płycie jest saksofonista Roy Molloy, a pojawiają się na tym albumie także znakomici goście, tacy jak Brandon Flowers, I'm a man on a mission. You're a stripper out of luck. We're good in the backseat, but we're better up front. And there's blood on my knuckles, 'cause there's money in the trunk. czy Angel Olsen. Don't bother flying when you jump off the cliff. Make sure it's set first if you don't wanna deal with what ifs. I know you're wondering if you feel it again. Just keep on digging down with your pick. Przypadek Alexa Camerona jeszcze pewnie będzie tutaj poruszany, podobnie jak przypadek jego kolegi Kirina J. Kalinana i innych artystów tak blisko ze sobą współpracujących gdzieś tam na antypodach. Stay afloat. You could ride in on a raven, baby. You could ride in on a dove. Makes no difference when you come round here. There ain't no politics in love. Jestem wielkim wielbicielem piosenek, kocham piosenki, kocham refreny, kocham melodie. Zbieram tego tak dużo na różnych playlistach, także że już się zupełnie w tym nie łapię, natomiast mam mnóstwo ulubionych artystów i artystek także, więc spróbuję przygotować kilka odcinków poświęconych także śpiewającym paniom i panom i parom. Do zobaczenia. So I tell you something, sister, I'm feeling mighty fine. You tell that little faggot, call me faggot one more time. Where I'm from, little darling, a king, it ain't a crime. When you see his face tomorrow, gonna wish that you were mine.